Bonjour à toute l'équipe du Canard, bienvenue sur la chaîne pour ce nouveau tuto. À la demande de José et Sylviane, nous allons voir aujourd'hui comment remplacer un ciel. Alors sans plus tarder, rendez-vous sur votre logiciel Affinity. Voilà, la photo est ouverte. Je vais réduire ce périphérique, je vous le mets ici. Parfait. Donc voilà une photo en noir et blanc où on constate un ciel laiteux, donc sans relief. On voit un peu de détails, mais bon, la photo étant prise avec en fichier JPEG, on ne peut pas trop récupérer les détails dans le ciel. Donc on va changer le ciel. Premièrement, on va commencer par dupliquer l'arrière-plan. Donc je sélectionne l'arrière-plan, commande J ou CTRL J, et je crée un nouvel arrière-plan. Le premier arrière-plan de la pile, je vais le cacher. Il nous servira plus tard pour comparer. Et immédiatement, on va donc sélectionner le nouvel arrière-plan et on va sélectionner le ciel. On prend l'outil de sélection rapide, donc raccourci clavier, pardon, W. Et on va sélectionner le ciel en 3 mouvements. C'est assez rapide parce que, en fait, la zone est facile à délimiter. Alors, on peut éventuellement ajuster ici pour avoir un peu plus de détails. Donc, on va, une fois qu'on a sélectionné le ciel, on va dans Ajuster. Voilà, on va juste pour cette zone-là, la limite entre le ciel et la terre, on va lui mettre un lissage d'environ 1 pixel. Oui. Et puis un contour progressif ici, également de 1 pixel. Voilà, et on fait appliquer à ceci. Très bien, une fois que notre sélection est faite, eh bien on va tout simplement la supprimer. Alors le bouton supprimer sur votre clavier, et le ciel est parti. À présent, on va donc désélectionner, commande D, ou sélection désélectionner, hein, c'est la même chose. Et on va donc à présent chercher une image dans le stock de Affinity Photo. Depuis la mise à jour de Affinity Photo, nous avons la possibilité d'avoir accès à une banque d'images, environ 800 000 images. Donc vous voyez, elles sont toutes en haute définition, donc c'est très intéressant. Et elles sont gratuites et disponibles donc pour faire vos différents traitements et retouches d'images. Alors pour avoir accès à ce stock d'images, eh bien, il suffit d'aller dans Affichage, ici, Studio, et dans Studio, vous cochez la touche Stock. Alors, là je l'avais décoché, je vais la recommencer. Affichage, Studio, et je coche Stock. Voilà, donc le panneau stock est venu se mettre dans votre panneau de droite. Et dans ce panneau stock, on a 3 possibilités d'images, soit avec le site Unsplash, le site Pixels et le site Pixabay. Moi, j'aime bien prendre Unsplash, je trouve qu'il est assez complet et de bonne qualité. Et vous avez ici un petit moteur de recherche. Alors avant, vous avez un petit laïus qui vous explique comment ça fonctionne, hein. Donc 850 000 photos de haute résolution gratuites proposées par les communautés de photographes les plus généreuses dans le monde. Donc là, vous avez un petit laïus que vous pouvez ici lire, et après vous faites « Je comprends » pour cocher, voilà, très bien. Et vous avez ici un petit moteur de recherche. Donc nous, on va chercher des ciels. Alors, il suffit de taper dans la barre de recherche ciel. Si vous cherchez voiture, portrait, homme, femme, jardin, animaux, ce que vous voulez, hein, toutes les possibilités sont offertes. Donc, vous mettez le mot de recherche soit en français, soit en anglais. En anglais, je trouve qu'il est plus complet qu'en français, donc allons-y pour l'anglais. Donc ciel se dit sky en anglais, donc je tape sky, S-K-Y, et je fais entrer. Et à ce moment-là, vous avez toutes les photos qui apparaissent concernant les ciels proposés dans notre bibliothèque d'images. Donc il nous suffit de trouver ensuite une photo
qui correspond à notre bord de mer. Alors, vous voyez, c'est un petit peu, il faut chercher une photo, si vous voulez, qui y ait une correspondance entre ce qu'on cherche et ce qu'on veut, quoi, hein. Donc là, c'était un bord de mer avec un premier plan, des rochers, puis au fond un ciel. Alors, vous cherchez dans votre base de données, pour avoir quelque chose de cohérent. Ceci me paraît bien. Alors, il suffit donc, quand vous avez trouvé votre photo, vous double-cliquez dessus et vous allez aller vers un site de téléchargement. Donc voilà le ciel qui va nous intéresser, hein. Le reste on s'en fiche. Vous avez en dessous donc la description, hein, c'est Luc Daubijon qui vous propose donc une photo de Saint-Malo en France. Vous avez d'autres photos également en dessous qui apparaissent. Celle-ci peut-être un petit peu, celle-ci me paraît un peu trop chargée vu l'éclairage qu'on a de notre photo d'origine. Donc on va prendre celle-ci et vous faites download free, c'est-à-dire téléchargement gratuit. Voilà, et vous voyez, il va ici se mettre dans téléchargement. Une fois que c'est téléchargé, on ferme l'application, on retourne dans notre image, on remet les calques en vision et on va faire fichier, insérer. Insérer quoi? Insérer notre fichier qui est allé se mettre dans téléchargement. Dans téléchargement, ici, on va le mettre ici en date d'aujourd'hui. Voilà, la photo de Luc Daubijon est ici et vous faites double-clic ouvrir et notre photo d'arrière-plan. Donc notre photo, on va maintenant la positionner dans notre image. Alors vous voyez, notre curseur s'est transformé en outil de tampon. Alors on va dire, on va prendre la photo de ce niveau-là. Alors, je recommence. Fichier, insérer la photo de Luc Daubijon. Et on va la mettre là. Avec un clic et glisser de la souris, on va venir la positionner à peu près au niveau de notre image. Donc voilà, hein. Notre image est dessous. Donc le calque étant dessus, on le passe, on le met en dessous. Et voilà, notre ciel est à présent positionné en dessous. Donc la photo, donc, on va la renommer ciel. Voilà. Et là, vous pouvez donc bouger le calque pour l'ajuster. Donc on va la mettre un petit peu en hauteur, comme ça, de façon à avoir une petite bande ici, claire, sans nuages. Ça me paraît pas mal. Et vous voyez que donc ce ciel est en couleur alors que la photo est en noir et blanc. Donc on va le passer en noir et blanc. Le ciel étant sélectionné, on va lui mettre, on va regarder ça ici, voilà, on va lui mettre un calque de réglage, on va dire tout simplement noir et blanc, hein. Voilà, et notre ciel est en noir et blanc. Maintenant vous avez une petite palette de réglage qui s'affiche. On va foncer un petit peu les bleus et les turquoises pour avoir un peu plus de matière dans notre ciel. Voilà. Pas trop, parce que si vous forcez trop, ça ne va pas faire joli. Il faut rester raisonnable. Donc l'aventure de 20%, ça me paraît pas mal, hein. Oui, allez, on va dire 20%. Et puis dans les bleus, 20% aussi. Voilà. Ok. Alors, moi, ce que je remarque, c'est qu'ici, on a une petite frange blanche qui apparaît là. Ça, c'est la différence de pixels entre les tons moyens et les tons clairs. Alors, pour enlever cette petite bande cette petite frange, on va faire la chose suivante. On va prendre du gris dans le ciel ici, là, avec la pipette, et on va faire un coup de pinceau sur cette petite frange-là. Alors, je prends la pipette ici, et sans lâcher ma souris, je viens me positionner donc, sur cette zone de gris là. Voilà. Donc, le gris sélectionné, il se trouve dans ma pipette. Pour transférer le gris de ma pipette dans mon premier plan, je fais un clic sur ma pipette, et vous voyez, le premier plan est de la couleur de ma pipette, qui elle est de la couleur du gris. Donc à présent, si je prends un pinceau ici, que je vais sur mon arrière-plan, que l'on a créé au début, je vais venir
Alors, je vais venir ici peindre, alors non pas en noir, mais en gris. Je vais peindre un petit peu ici pour atténuer légèrement. Alors, vous pouvez diminuer la taille de votre pinceau, mais on va les diminuer, on va les gommer un peu cette petite frange blanche là, qui n'est pas très jolie, mais qui se remarque quand même, mine de rien. Donc là, vous y allez doucement, mais il faut le faire complètement. Notamment, vous voyez, sur les immeubles ou les rochers au fond, là, je pense que c'est Saint-Nazaire qu'on voit au fond. Donc on voit ici une petite bande blanche. Voilà, donc voilà en fait votre nouveau paysage avec le ciel remis en apparence un peu plus marqué. Bon, ce qu'on peut faire aussi, si vous voulez, après, c'est calque d'arrière-plan d'origine, celui-ci qui était caché, on va le mettre en dessous, voilà, comme ça. Et vous prenez votre premier calque de la pile plus l'avant-dernier calque, en mettant la touche majuscule, vous cliquez, les 3 calques sont sélectionnés, on va les grouper, et vous cliquez sur l'icône ici, groupez les calques, et vous donnez un nom, retouche, et voilà, ici vous avez donc votre image d'origine, et là, votre nouvelle image. Voilà, on a donc remplacé un ciel facilement et rapidement sur cette image. Alors, j'espère que ce tuto vous a plu, et je vous donne rendez-vous à bientôt pour un nouveau tuto sur Affinity. Allez, à bientôt, au revoir.